Алатай гьафтедин киш юкъуз, яни 26 лагьай ноябрдиз, кӀвалахдин жигьетдай чи райондиз Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Мусафенди Велимурадов мугьман хьана. Ада райондин администрациядин дараматда жуьреба-жуьре месэлайрай райондин хуьрерин агьалияр кьабулна. Мярекатда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, общественный тешкилатрин ва СМИ-рин векилри иштиракна. Агьалийри къарагъарнавай месэлайрин чӀехи пай чилерин, церин, газдин, экверин ва рекьерин месэлайрал гьалтзавай. Кьилди къачуртӀа, Кьулан СтӀалрин хуьруьн агъсакъалрин советдин председатель Абдул Межидова хуьруьнвийрин патай хуьре фельдшерский-акушерский пункт эцигуниз ва Паласадиз физвай рекье херхем туниз куьмек гун тӀалабна. Гуьгъуьнлай министрди райондин са шумуд хуьруьн кавхаяр кьабулна. Абуру Вини, Агъа Къартасрин, Асфальт хуьруьн, КӀахцугърин, Зугьрабрин, Ичинрин ва Бутрин хуьрерин агьалийрин куьгьне арза цӀийи хъувуна. И хуьрер газдик кутун пландик квайтӀани, пулдин такьатар кьит хьуниз килигна, хуьрера газдин турбаяр тухун акъвазарнава. Вичин нубатда министрди и хуьрер газламишун патал гьукуматдин реестрдик кутаз чалишмиш жедайдакай лагьана. Эминхуьруьн администрациядин кьил Бейдуллагь Къарибова фадлай гьуьжет алай гьукуматдин балансдал алай чил хуьруьн хсусиятдиз элкъуьриз куьмек гун тӀалабна. Цин месэлайрай куьмек кӀанз улугъэтегъвийрин патай Румик Ризванов ва КӀварчагъ дередин агьалийрин патай карчи Загьидин Тажибов ва арендаторар тир Исабег Исрафилов ва Ражидин Аликъулиев атанвай. Эхиримжийри гьакӀни Сиртиш — Курхуьр республикадин дережадин рекье асфальт цунани куьмек гун тӀалабна. Малум тирвал, 2014 лагьай йисуз и рехъ туькӀуьруниз кутунвай 12 миллион манат гуьгъуьнлай вучиз ятӀани хкуднай. И месэладин гьакъиндай ЦӀи НуьцӀуьгърин жемятди муниципальный райондин ва Дагъустан Республикадин кьилеризни кагъазар кхьенай. Гьелбетда, вири хуьрера яргъалди гьял тавунвай, финансрин кьадарар бес тахьуниз килигна, аламукьзавай месэлаяр гзаф ама. Амма цӀийиз арадал атанвай хуьрера, цӀийи микрорайонра абур генани артух я. ЦӀийи Мамрачрин жемятдин цин, газдин ва экверин месэлайрай министрдивай куьмек кӀанз и хуьруьнви Алибала Гьажибалаев атанвай. Малум тирвал, райондин руководстводин зегьметдалди и хуьруьз яд, газ ва эквер гъун патал талукь тир сметадинни проектрин документар гьазурнава, рекьера херхем чукӀурнава. Ина школа, аялрин бахча ва фельдшерский пункт ачухун патал чилин чкаярни къалурнава. Районда кардик кутазвай чӀехи проектрикай сад тир Паласа майишатдин генеральный директор Тажир Ярагьмедова министрдиз чпин планрикай кьвед-пуд йисан къене 400 миллион манатдин къимет авай 250 гектарда интенсивный багъ жедайдакай лагьана. Ва вичин нубатда министрдивай и инвестиционный майдандал къвезвай рехъ асфальтламишуниз куьмек гун тӀалабна. Вичин нубатда республикадин хуьруьн майишатдин министрди вири агьалийрихъ яб акална ва вичевай жедай куьмекар гудайдахъ инанмишарна. Гуьгъуьнлай Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр цӀийи интенсивный багъ кутазвай Паласа майишатда хьана. Гьуьрметлу тамашачияр, малум тирвал чна квез хабар гайивал, районда саки хуьруьн майишатдин, багъбанчивилин хилез еке фикир гузва. Чи районда саки гзаф вишералди гектарри цӀийи багълар кутунва. Къе и крар мукьувай таниш хьунин мураддалди райондиз Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министр Велимурадов Мусафенди Абдулмежидович атана. Квез салам алейкум. Алейкум ассалам. Гьелбетда, къе куьне приёмный тухвана чи агьалийрин, гьабурни кьабулна, гьабурухъ авай месэлайрихъ яб акална. Исятда и цӀийи багъ кутунвай чкадал санлай республикада и кӀвалахдиз гьикӀ фикир гузва ва чи районда и кӀвалахар квез гьикӀ аквазва? Исятда И чун алай площадь, им интенсивный сад лугьузвайди къе, им ихьтин перспективный, эхиримжи вахтунда идаз гзаф внимание гузва не только республикада, и Министерство сельского хозяйства Российской Федерациядини идаз субсидировать ийизва и рекьяй. Къе алай вахтунда чаз ихьтин мублагь чилер аваз, гьелелигда емишар бес жезва чаз. Республикада, если кьуна хьуй на душу населения емишар, къе 50% чаз емишар вири авайди. Чаз авай багълар, конечно, абур куьгьне хьанва, уже советрин гьукуматда авай вахтунда акӀурна багълар тир. Къе абур корчеватьни хьиз, къе современный багълар кутуна кӀанда. А вахтара гузвай урожайностьни, къе ихьтин багъда гузвай урожайность 5-10 сеферда гзаф я и багъда гузвай урожай. Къе емишар чеб лагьайтӀа, къе ам хвена, абур къе и чӀуруди чаз я хранилищеяр авачир. Ихьтин багълар хьайи вахтунда, патав хранилищени эцигай вахтунда, йисан къене хъуьтӀуьзни, любой вахтунда, ич авачир вахтунда ични жеда Дагъустанда. Конечно, программа хъсанди я, рикӀиз гзаф кьван, не только ихьтин чими хьана, шад хьана, ихьтин багъ акур вахтунда цаза, къе ихьтин современный къе багъ хьайи вахтунда и Кьасумхуьруьн районда, Сулейман-Стальский районда. Им, конечно, кьилин винизвал я, дережа артухунвал я. Республикада мад авани идаз гекъигдай ихьтин багълар цӀийиз? Интенсивный багълар исятда Кайтагский районда кутунва 80 гектар, сада, са инвесторди, ахпа Хасавюртовский районда ава, исятда только бум гила хьанвайди, только кутуниз цаз. Конечно, ихьтин капитальный ихьтин подход аваз, гьелелигда багълар им сад лагьай площадка я, аквазвай ихьтин еке площадка, 35-ах, 40 гектар, вот, са площадкадал им сад лагьай ихьтин Дагъустанда новшество къе хьанва. Чешне яз къалур жеда тушни амай районра? Обязательно. Им и чи министерстводин кьилин винизвални я, Дагъустандин кьилин винизвални я. Чи патав гвай республикайра вирида ихьтин багълар уже давно авазва. Вот, гьабуруз килигай вахтунда къе чаз авачир вахтунда, конечно, са тӀимил кьван жувазни рикӀиз дарихвал гузва. Къе им акур вахтунда рикӀ шад хьана, хъсан мублагь хьурай, хъсан багълар хьурай, майишат артух хьуй, берекат артух хьуй районда. Гьуьрметлу министр, гьелбетда, чилел зегьмет чӀугвазва, багълар кутазва, ахпа кьилин месэлайрикай сад яз амукьзава и гьасилай продукция маса гун. И месэладиз республикадин къуллугъчийри, еке къуллугърал алайбуру гьихьтин фикир гузва? Кьилин чи республикадин вилик кьиле квай Абдулатипов Рамазан Гаджимурадовичани лугьузвай ихтилат яз хьи, квез авазва лугьузва хьи ичерни ава, квез лугьузва хьи емишарни ава, уьзуьмарни ава. Только лугьузва хьи гьа ноябрь, декабрь хьанмазни лугьузва квез са затӀни амукьзавач. Вот. ГьакӀ хьайила вилик квай вопросрикай сад язва хьи, чи республикадин кьил Абдулатипов Рамазан Гаджимурадовичани эцигнавай вопросрикай сад я создавать авун патахъай плодоовощехранилищеяр. Хуьдай чкаяр. Хуьдай чкаяр. ГьакӀ хьайила инвестордихъ галаз рахай вахтунда, представителрихъ галаз, инал и чун акъвазнавай площадка не только им багъ туш жезвайди, инал жеда хьи чи хранилище. Зурба комплекс. Да, 10-15 агъзур тонн жеда. Конечно, не только багъ кутуна кӀандач, и багъдихъ галаз эцигна кӀанда, конечно, плодохранилищеярни. И вуч принцип, и проектни исятда кьиле ава, ам гзаф хъсан дуьз проект я. Ну, и хамал гьелда мини-цехар авайди я. Гьахьтинбурни хьанайтӀа, яни халкьдин вахкуждайвал чпи ханвай продукция хъсан жеда. Исятда гьукуматдин са шумуд программа ава, чи Минсельхоздай физва, гьани квазва хьи, гьахьтин перерабатывающие цеха. ГьакӀ же по молоку, мясо, плодов, вот, хранение картофеля, овощей, вот. Ибур чи вири Минсельхоздин Российской Федерацияда программаяр авайди я. Это низ иштиракиз кӀанзаваз хьана хьуй, сайтдал алазва хьи Минсельхоз чи РД-дин, вот, и Российской Федерациядин сайтдални алазва. Конечно, ибур и чӀуру хьана кӀанзавай кӀвалахар тир. Гила яваш-яваш инсанарни гъавурда гьатнава. Вот, исятда къвез-къвез гила по-современному подходар жезва виридаз. И чӀуруди ва чна атӀа кӀаник квай кӀвалера хуьзвайтӀа ичер, къе ич хуьз жезвач. Абур геждалди амукьдач. Хуьзвайди тир 200, 300 килограмм тир. Къенин юкъуз гьадалди къе чи рынок вири удовлетворять жезвач чавай. Абур гъвечӀи количествояр я. За лагьайвал, къе Дагъустанда чаз авазва хьи, чаз гьикӀ ава хьи, чаз емишар авайди хьиз, чаз багълар авайди хьиз. Емишар чаз незвай инсандиз бес жезвай кьван. Авайди 90% вири емишди. Им чун емишар авай чкада ава. Амма абур гъизвайбур маса патай. Масанай гъана кӀанзавач. Къе цель, задача язва хьи, масанай гъун тавуна жува гьасил авун. Импортозамещение лугьузва мадаз. Импортозамещение лагьайтӀани жезвайди я, ам вакӀ язни я, дуьз лагьайтӀа. Мусафа эфенди Абдулмежидович. Зегьмет чӀугуна хьуй. Са импортозамещение жедач, вири выращивать жезва, хъсан мублагь, ам я, субъект я Дагъустан, гьакӀ хьайила югни ава, северни ава, ранний овощар выращиватьдай возможностарни ава, теплицаяр исятда один из, вот, ихьтин направлений язва хьи, вучиз и чӀуру авайди, и газни аваз, теплицаяр вучиз ийизвай туштӀа, гьам интересный тир. Вот, вучиз чна афнияр, помидорар масанай къвезвайбур къачузвай тиртӀа. ЦӀинин йисуз исятда 170 гектар теплицаяр эцигнава. Заз чиз къвез-къвез мад эцигиз кӀанзавайбурни ава. Исятда уже фундаментар яна хьиз, уже закрывать авуна хьиз, уже посадкаяр ийизвайбурни ава. Заз чиз и рекьяйни чун яваш-яваш вилик фида. Хуьруьн майшатдал чилел машгъул жез кӀанзавай чи дагъустанвийриз, районэгьлийриз куьмек патал гьукумат патай гьихьтин куьмекар ава? Гьукуматдин рекьяй чна къачуна хьуй овощеводство, теплицайриз куьмек ава, багълар кутазвайбуруз ава, уьзуьмар кутазвайбуруз ава, ахпа як гьасил ийизвайбуруз ава. НекӀ сдаватьна хьуй переработкадиз, некӀедилай субсидировать хъийизва. Ахпа хипер хуьзвайбуруз ава, овцематопоголовье, вот, шерсть субсидируется, вот, къуьлер цазвайбуруз субсидияр гузва. Вот. ГьакӀ хьайила, ихьтин, то гьукуматди, основной, вот, къенин юкъуз гьи майишат вилик фена кӀанзаватӀа, гьина, вот, гьам гьасил авуна кӀанзаватӀа продукция, гьа гьаниз субсидировать ийизвайди. Я, допустим, птицеводство къачуна хьуй или картофеловодство. Вот. Российской Федерацияда гьисабзава хьи, абур чавай уже халкьдиз, вот, гьасил авуна обеспечить жезвай культураяр яз гьисабзава. Гьа рекьерай субсидияр жезвач, амма вири рекьерай авайди. Яда особенно куьне лугьузвайвал переработка авачирди, ам виридаз уже чизва чаз. Вот. Вучиз лагьайтӀа особенно хъуьтӀуьн вахтунда, вот, чна маса гьукуматрай гъизва, вот, недай, вот, фруктар, овощар. Вот. ГьакӀ хьайила гьа условиярни чавай ина создавать авуна, вот, чавай чи продукция чавай гьасил авуна, чавай хранениеда эцигна, абур ахпа реализациядиз ракъурайтӀа жезва. Ийиз амай кьван вахтунда. Жезва, да. И балугъчивилин патахъайни са кьве гаф хабар кьаз кӀанзава. Республикада гьа кардан ихьтин са хейлин программаяр кьабулзавай хьтинди. ЦӀийи программа авунва исятда. Ида чи районда вуч жеда? Рыболовствода. Чи ихьтин районра чавай прудовый хозяйствояр жеда. Вот. Вирер кутуна, яни? Конечно, прудовый хозяйствояр жеда. Чаз ахпа ана сад лагьайди, вот, ихьтин возможностарни авазни ава, вот, ва ихьтин булахар ава, вот, яд ава, балугъдиз кӀанзавайди яд я. Вот, вацӀар, булахар. Абур авай чкада, абурни гьа рекьяйни, балугъдин рекьяйни, вот, развитие къвез-къвез, исятда Дагъустанда гзафбуру уже башламишнава ахьтин вирер, абур ийиз, балугъар размножать ийиз, абур гьасил ийиз башламишнава. Адан хъсан къазанжар гузва чаз. Так, ну, как один из направлений, инсанри тӀуьна кӀанзавай продуктрикай сад я, необходимый. Адал обеспечить тахьай вахтунда замороженный, вот, масанай гъанвай балугъ вучиз неда, когда жувавай гьасил авуна хьиз, инал, жуван балугъ, да. Квез чухсагъул, гьуьрметлу министр. Вот, чухсагъул, къе гзаф кьван шад хьана райондиз атана, къе чаз ихьтин практиковаться жезва, это, правительстводи авунва план работы, вири министрар, вот, и последний субботадиз фидайвал, вот, районриз, гьана инсанар кьабулдайвал, гьабуруз гьихьтин вопросар аватӀа, вот, абуруз гьихьтин проблемаяр аватӀа, вот, гьабур лугьун патахъай ахпа чна отчёт хгузва, абур вириниз физ агакьдач, глава республики, председатель правительства, гьахьтин задача эцигна атанвай тир, къе кьисмет хьанва, вот, Сулейман-Стальский райондиз, вот, къе гзаф интересный вопросарни ава, вот, действительно, абур половина чизвай вопросар тир, вот, адалай къерехдани, вот, къе ихьтин жув килигай вахтунда, вот, зегьметвал вуч ийизватӀа, гадарнавай чуьллер тир ибур, заз жуван вахтунда чизвай паласаяр тир. Вот, гьакӀ хипер малар къекъвезвай. Къе ибур мад арадал хкана хьиз, бес и чкаяр, вот, корчеватьна, къе багълар кутун хъувун. Инизни гьакӀ лагьана хьуй, ибур еке затраты, гьадалай къерехда, зегьметдилай къерехда, иниз яд гъун, иниз бес капельное орошение авун, вот, ибур рекьер авун, ибур са еке расходар я, вот, жезва. Им язва хьи, къе лагьайтӀа жезва хьи, вот, гьихьтин цивилизация физватӀа, вот, гьихьтин развитие физватӀа райондиз. Вот, гьа рекьерикай са рехъ я. Вот, чухсагъул вири халкьдиз, вот, зегьметчийриз, Кьасумхуьруьн райондин. Квезни чухсагъул, чна куь мукьвал гуьзлемишда. Агалкьунар хьурай, берекат хьурай районда. Амин, Аллагь.